EKRE seisis valitsuses Eesti rahva eest. Pidurdasime sisserännet ja odavtööjõu importi, et Eesti inimestel oleks tööd ja palk tõuseks. Tugevdasime sisejulgeolekut, luues iseseisva piirivalve ning alustades idapiiri väljaehitamist ja kriisireservi loomist. Tõstsime päästjate ja politseinike palka, et hoida inimesi, kes tagavad meie kõigi turvalisust. Me vajame sinu abi, et tuua tagasi rahvuslik valitsus. Liitu EKREga!